Malawi, this is the DC Born Kalindo. Breaking news. Mundilole ndikupasireni nkhani imene ikuchitika posachedwa pompano kuchokera ku kafukufuku wathu wa Malawi First. Kuli chilinganizo choopsa kwambiri, upandu umene akukonza aboma kuti amange Profesa Arthur Peter Mutharika akuti chifukwa anachita incite violence, amange Atupere Muluzi nkhani zokhuza Salima Sugar, amange Shadrack Namalomba nkhani za ku Eskom, amange Jean Matanga nkhani za ku Eskom, komanso Ben Phiri nkhani za ku Eskom konko, osayiwalanso Rosa Mbilizi nkhani za MRA. Iyi ndi pulani imene akufuna kupanga aboma lero kapena mawa kuti anthu amene atengedwe. Ndafuna kulikonse kumene muli Amalawiko tumizani uthenga umene breaking news umene kapena chiwembu chimene akupanga aboma kuti amange Profesa Arthur Peter Mutharika, Atupere Muluzi, Namalomba, Jean Matanga, Ben Phiri komanso Rosa Mbilizi. Izizi zichitika ndithu, si nkhaniso zongocheza ayi. In the DC timapanga kafukufuku weni sitimangonena nkhani zimene zilibe sugar, zilibe mchere. Koma ndafuna ndikuwuzeni inu masapota a UDF, masapota a DPP, kunena kuti nkhondo ija ndakhala ndikunena mbuyomu kunena kuti ndikutha kuona akuluakulu amuchipani cha DPP akumangidwa, yafika sopano. Motero kuti boma la MCP poganizira kunena kuti zinthu zawavuta pamene chiseko chawapana, akufuna no ayambe nkhani zomangana pa ulendo wa ku 2025 kuti ena asakafike. Choncho dziwani Amalawi kunena kuti boma kuzera ku bungwe la ACB akukonza upo, akukonza ndondomeko, akukonza maplani omanga Profesa Arthur Peter Mutharika, Atupere Muluzi, Namalomba Shadrack, Namatanga Jean komanso Ben Phiri ndi Rosa Mbilizi. The DC, mwana woopsa kwambiri amene sindimaopa olo propaganda itatani iye ayitiziona kumene zithere. Ubwino wake makhoti alipo akaulule kuti ine ngati ndinalandira ndalama za age bill, ndipo ngati ine ndinalandira ndalama za age bill ndafuna ndikusimikizireni Amalawi activism ndikuyisira pompo. The DC. Ndikupasireni nkhani imene ikuchitika posachedwa pompano kuchokera ku kafukufuku wathu wa Malawi First. Kuli chilinganizo choopsa kwambiri, upandu umene akukonza aboma kuti amange Profesa Arthur Peter Mutharika akuti chifukwa anachita incite violence, amange Atupere Muluzi nkhani zokhuza Salima Sugar, amange Shadrack Namalomba nkhani za ku Eskom, amange Jean Matanga nkhani za ku Eskom, komanso Ben Phiri nkhani za ku Eskom konko, osayiwalanso Rosa Mbilizi nkhani za MRA. Iyi ndi pulani imene akufuna kupanga aboma lero kapena mawa kuti anthu amene atengedwe. Ndafuna kulikonse kumene muli Amalawiko tumizani uthenga umene breaking news umene kapena chiwembu chimene akupanga aboma kuti amange Profesa Arthur Peter Mutharika, Atupere Muluzi, Namalomba, Jean Matanga, Ben Phiri komanso Rosa Mbilizi. Izizi zichitika ndithu, si nkhaniso zongocheza ayi. In the DC timapanga kafukufuku weni sitimangonena nkhani zimene zilibe sugar, zilibe mchere. Koma ndafuna ndikuwuzeni inu masapota a UDF, masapota a DPP, kunena kuti nkhondo ija ndakhala ndikunena mbuyomu kunena kuti ndikutha kuona akuluakulu amuchipani cha DPP akumangidwa, yafika sopano. Motero kuti boma la MCP poganizira kunena kuti zinthu zawavuta pamene chiseko chawapana, akufuna no ayambe nkhani zomangana pa ulendo wa ku 2025 kuti ena asakafike. Choncho dziwani Amalawi kunena kuti boma kuzera ku bungwe la ACB akukonza upo, akukonza ndondomeko, akukonza maplani omanga Profesa Arthur Peter Mutharika,
Atupere Muluzi na Malomba Shadliki na Mathanga Jean komanso Ben Phiri ndi Rosa Mbilizi. The DC mwana woopsa kwambiri amene sindimaopa olo propaganda itatani iye aitiziona kumene zithere. Ubwino wake makhoti alipo akaulule kuti ine ngati ndinalandira ndalama za age bill, ndipo ngati ine ndinalandira ndalama za age bill ndafuna ndikusimikizireni Amalawi activism ndikuyisiyira pompo. The DC.